Ono mwancho mgeria hekero muruberio gwokubwata chikura kiombekere kia bochoine chimbe IEBC weko mwerio litukuya rero imenya rogongo rwagusi nigo yatebekane na ekerengo okie 50% yani yaligeti chikura sorongo rwagusi korangane kiombekere kia bochoine chimbe IEBC nonya nigo dio kinyangena oyokuriye kerugo okibobunge wense moye bunge ya Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira aganirie inga kikomentwa eria abantu besoke kuna bakichikura na kuelike una bakichikura bwekanu nyangena nigo agikerie ogotekana kwa magendero ase chinsemo ao chorogongo rwagusi ngukwana igo nkoruko Duke Nyangena oyo kuriye kirogo ky'obubunge bwa Kitutu Masaba the year 2027 enataka nkwanire ngane yo register voters nimanyete abantu baito abange especially Nyamira na Kitutu Masaba in particular numbers chito njiringi ya kero na tara constituency yeito matuka elre saba guchimaega na nyorire mechande menge tubugate idea litali ko register bantu baito mbabwati bibande aide bibande byasirire bitara replaced usabana baita bande babwate bibande 6 months down the line bibande bimbiracha igo nataka gusaba serikali eteme kune kunyara kuinishu abana kere babwatire ibande ibi bibaikire mapema egere banyare kubwata chikadi na ende nari gusaba serikali igenga charge ya 1000 ekero umuntu aku replace AID esirete bari wancenga kiye yechikura bayerusi orro egere abantu bari replace AID egere banyare gwaka chikura so that their democratic right is not trampled on na inata kubainyuriga ngano nyeto togosieka litukulia rero amangana yogo bwata chikura bado ntubwata registration ya genderete at the constituency headquarters una into abantu baba Kitutu Masaba kabera alimanga alafu na office ende yonsi ya Huduma Center aso muntu akubwatira chikura continuously etarigo gosie kubune ya mass registration ya kabera rero incho yonkuriye ekerogo kyabo Kitutu Masaba na ligereirie kere narorere ngantu bwate gap sia soburaye bwetu bwabo Kitutu mo especially abana baite basari bakanyora iri kibese chinke mono ukagera ngane fair tu yoguchire school talibese ora kan school fees tuarorere chipara chitu buna chisaligete tuarorere buna chiskuru chitu infrastructure embe naende tuarorere ubugambi butariko consult muntu inale gusabanga abantu babe Kitutu Masaba 2027 kegoika monchole inche igonda abekingo consult abantu bonsi egera abantu bachore gintu bakamagendera ari batagete taliyo kuamua ngalero ni chichonda etekwagacha kwanda kwagacha chicho chief's office without consulting abantu I would igonda chinse guikaransa n'abantu kere location abantu abanyene bachore gintu batagete gokoreru namanyaga kubakorera biyo mono sana